Nah, hari ko kito pai babuko basamo, basamo kawan-kawan. Buko basamo, basamo-samo. Ah, tu. Ka Lubuak Aluang, tapi babukonyo lah malam. Jam bara kito babuko ko? Nah, kito jalan ka Lubuak Aluang dunsanak. Ka Lubuak Aluang kito. Ka kafenyo Bang Adek namonyo, di Simpang STKIP. Nah, kito lah sampai di Lubuak Aluang. Kito lah sampai di Pasa Lubuak Aluang sanak. Oi. Nah, kito mancari, ah, kito sampai. Kito lah sampai. Ah, ko nyo ownernyo tu, sanak. Bang Adek namonyo. Lah babang badek lo. Wih, banyak makanannyo. Makan pirai. Kito sambia manunggu urang yang dicari, yo. Kito akan menemui seseorang.